Horas tuhamuna akka mattaraja inatta suripara na pinarsangapan. Bajupang dobita muse di acara pemahaman ni ada bataktai. Lahu membekali akka dongan na poso akka naolo la mangulahon ada siapa tahottai. Alai ala hurang tertarik do bereng akan naposoi lau mendalami falsafahnya detai alani tegatti majo topikna do judul siparhahonon ni siparatetehonon ni akka Reza Parhata pemula. Jadi mulu adong akka ulaun Batak tutu adong madisi Raja na pinatujulu na lamang ulahon adati. Jadi di guari mai Reza Parhata manang na Reza Persinabu. Atong akai si dunabu na patut nagabi Reza Parhata. Jadi mulu dido Raja na pinatujulu tutu akan terpilih mai nabu ila mangulahun adati. Memang mulu sasitong na akka Reza Parhatai naing manian naung Raja adat. Alai mulu tabereng jakka pertikian na perpudion dang sedapuk be ikun Raja adat nagabe Reza Parhata. Terlumui ma na ditano perserahanon. Ay holan olo pe lahu mangulahossa nunga dohonon mauliate tunasida. Atong nagabe suku-sukun dia dohorua beda ni Reza Parhata tuh Raja adat. Jadi mulu Raja adat terdiri dari dua kata. Raja dot adat. Jadi mulu Raja ima padibisu. Lapatan na oppuni parbinotoan. Jadi akka Raja sisukuno mon do Raja panukunan. Jadi mulu adat ima ruhut do pati nabinain no putta na perjului siuleho non nijolmai gabe songon sada budaya lau paling gatun hubungan ni manusia terhadap manusia dan hubungan ni manusia terhadap alam semesta. Jadi mau hidup Raja adat tutu akasi butuh adat mon panukuna diadat dohot siulahon akadati dohot akanas atong sedia do botoon Reza Parhatai naung Raja adat tutu buru berengotai sian pakatayonna artina labbo makatai gabi marsahala makatai singkat padat alai terarah dang bertele-tele namayu diboto alapatan ni ulaun dan ulahonna pas menempatkan akau pasa kobar tuaka ulaun nan ulahonne dungi muse mularong nahurang pangatusio diaka dongan nana makatai pitor diedu dang dipaila asa uli dengan ulauni merdela di bawah sadame do lasni roha
Alasada pati do dia kerja adat unang mas bailan. Dungi muse dangolo mar 4M. Alima dang nasongon 4M na di Jabotabek katanya. Artinya dangolo manarita. Dangolo marungut-ungut. Dangolo merdadi, apalagi merbeda. Dungi muse ala identik do ada nihal Jehudi do ada Batak. Somalna sayarong do akaminu medisi. Jadi mulu di Jehudi anggur mai. Alai mulu di Batak ima tua takasan. Alai sudion diguari mon minuman reza-reza. Lapatanna lau manginup pe ikon rezedo. Lapatanna unang bebe dohot naniumnai ge manguda. Jelebu itu tabereng jakka partikel senarion serong arong do sungoni. Yakka ulao. Dohot akal nasing dupe. Atong haruna perlu si para tetehon yakka reza perhatan na pemulaon. Tu na perjulu mulu di jalo ulau ni naing ma sian las ni roha do tanggung jawab na penuh sebagai merasa sebagai kewajiban tanpa adong embel-embel. Alana mulu gebe adong sian embel-embelon dipikiri muludang sisui tu nariba sarvana buidu ge marhata-hata. Napaduahon harus mempersiapkan diri. Naperjulu harus benar-benar dipahami ahdo lapatan ni ulaun nanik sulahonna. Alana marhite judul ni ulaun itu bui takas nanik sihatahononna. Nah, namangihut harus mempersiapkan mental. Jadi on masih perlu alana muludang siap mental tentu manak sungguh dia pe dirancangi mana lau mangulahun ni muludak siap mental buirun hilang ditikki makatai gebe blank. Atau sungguh dia carana na berjulu sebelum makatai arong burdinggan na berkomunikasi dohot reza perhata nani dubani. Contohnya buru dapat tonton makatai dengan hati ke hati sehingga terbentuk ikatan batin bahwa perterdongan ini dengan merdalan. Gebe mulu makatai gebe lepas dang adong kaku. Namangihut mesti harus menatap dongan nama katai. Unang saya itu toru taberi. Asa unang gabe mental ta turun. Nah, songoni ma nabui terpasahat anggia ma marhite
nau pasahatan gebui berguna bermanfaat tuaka reza perhata pemula asa diakka na mangulahosa ge makorhon akalas ni roha diakka na marulaon. Jadi songonima dihamunaka tarlumuma dihamunaka dongan noposo alai asa mangulu canelon tong matong tadukung ma asa gebedinggan menebai perbendaharaan jaka parbinoto amuna dinalahu mangulaun adati. Alani ta subscribe ma ta share jangan tangai kate. Jadi songonima dihamuna horas ma anggiak ma dalam tudenggan na channelon. Jadi selamat berjumpa kembali. Horas, horas, horas.